Hi guys, welcome back again with a new video. Indakgimin da·alni video-de top four application-rangni gimin ong·a, ripengrang, bilangin interesting application-rang ong·a, indakgimin bonus application-koba anga na·songna ra·baaha, jerangni ia video-ko last bon·aona niamo. Indakgimin somoiko waste ka·gija, haindide video-ko nina, let's start. Number 1 application-ni biming ong·a Voice Note, indakgimin ia application-ko open ka·on na·songna indake interface ong·gen, indakgimin amazing aro interesting bilongen ia application, indakgimin nang·ni ku·rangchi na·a message seeming nang·ni ripengskarangna watna man·gen. Na·a keyboard see dongna nangjawa, type ka·e dongna nangjawa ne ripengrang. How are you? What are you doing? Direct aganaibo, unon na·songna simply iano na·songna direct line line seeming ong·kataigen. Indakgimin record ka·na jeko aganode senade na·a mai dakna nanggen, iano na·song voice nikenga, iano click ka·eming na·song type jeko aganode nang·ni maiko na·a watatna ka ua message-ko na·a aganaibo, unon iano sejojolaigen. Indakgimin na·song uako knana skangode ukoba na·song knana man·gen aro share ka·na amode iano na·song share nikenga. Indake interface ong·gen, na·a jena, je mandenan na·song WhatsApp, Twitter, ianiki je shareable website gimiknan na·song iako watna man·gen. Mo message-o watna amode simply na·song message gita na·song watatna man·gen. WhatsApp ong·ode WhatsApp, Facebook ong·ode Facebook mo jegitaba. Indakgimin ian ong·a number 1 application. Application-ni bimingan ong·a 3D My Live Wallpaper. Indakgimin ia application-ko open ka·on na·songna indake interface ong·gen ne ripengrang, mamung dakna nangja, simply na·song iano pencil nikenga, ia pencil-o kosako click ka·bo, click ka·an ja·man na·song iano an·tangni bimingko sebo, indakgimin je bimingko sena ska sebo, seeming na·song okay ka·ataibo, okay ka·atan ja·man na·song iano na·songni ia color-koba na·song change ka·na ska ong·ode change ka·na man·gen, indakgimin iano na·song click ka·bo font type-o, uni ja·mano mai dake nikatna ska indake ong·ode indake speed-koba na·song komiatna bariatna man·gen mo. Uni ja·mande ong·aha ripengrang, back re·angaibo, back re·angan ja·man na·song dapte three dots-on click ka·bo, set live wallpaper-o na·song click ka·bo, uni ja·mano set as wallpaper-o click ka·ataibo, home screen, uni ja·mano set as wallpaper. Ong·aha ripengrang, da·ode na·song home-chi re·angaibo, nibo ia application-ko jakkaleming. Indakgimin bilongen interesting ripengrang, indakgimin ian number 2 application, da·o an·ching re·na number 3 application-chi mo. Number 3 application-ni bimingan ong·a Pixel 3D. Ia application-ko open ka·on na·songna indake interface ong·gen ripengrang ne. Indakgimin sengbo, on·tisa loading ra·enga, indakgimin bilongen interesting, na·a an·tangni wallpaper-ko nie nie be·ekpila ong·ode na·songni da·sal anga gitalgipa wallpaper set ka·ani application-ko anga na·songna ra·baaha. Indakgimin ia application-ko open ka·on indake na·songna interface ong·gen. Bilongen interesting ripengrang, nibo, indakpile bang·a superhero-rangni wallpaper-koba na·song iano donna man·gen. Uaba 4D-o mo. 4D-node na·song darangan ma·siengen mo, indakgimin nang· wallpaper set ka·o lengen mo. Da·o anga do·oko done mesokatna, set as wallpaper na·song click ka·bo, uni ja·mano home screen. Indakgimin da·ode ong·aignokna ripengrang, da·ode na·a home-chi re·angaibo, indakgimin iano da·o na·song nikenga mo, lenga mobile-ko lengaton ia leng. Ian ong·a number 3 application, da·o an·ching re·na number 4. Indakgimin number 4 application-ni bimingan ong·a No Crop, indakgimin na·song ia application-ko open ka·on na·songna indake interface ong·gen, loading ra·enga, da·o sengbo, na·song size-ko blur-ba ka·na man·a, size tarinaba man·a, indakgimin na·song simply da·o na·a open ka·an ja·man spiraleo na·song click ka·na nanggen, indakgimin da·sio edit ka·gipa photo-ko anga da·o rangsa na·songna mesokatna mo. Da·o iano ia photo-na anga click ka·pilna. Uni ja·mano sengbo, on·tisa da·o loading ra·enga. Indakgimin ia photo na·song nikenga, anga click ka·aha, indakgimin na·a scratch ka·na amode simply scratch-o click ka·bo. Uni ja·mano please wait ine inenga. Indakgimin na·song iano nikgnok, da·ode nibo ripengrang, indakerang na·song edit ka·na man·gen mo. Uni ja·mano na·song aro gasoatna skangode simply na·song ia spiral nikenga, ia spiraleo click ka·bo, uno na·song nana rokom ong·katgen, indakgimin indakerang na·song tarina man·a nang·ni photo-ko mo. Indakgimin share ka·bo jeoba mo. Indakgimin bilongen interesting, da·o saving ong·enga. Indakgimin amazing, indakeba na·song tarina man·a mo. Indakgimin ia nibo ripengrang, indakeba na·song tarina man·a mo. Indakgimin bilongen interesting ripengrang, ian ong·a number 4 application. Ian ong·a number 4 application, indakgimin da·o an·ching re·na bonus application-chi mo. Jean game ong·a uade, indakgimin iaban interesting, na·song niangaibo mo. Application-ni bimingkon ong·a Knockdown Bottles, indakgimin bilongen interesting ripengrang, na·song kal·e niaibo, uno na·song ma·sigen mo. Indakgimin video-ko namen nika·ode likes aro comment ka·bo aro angni channel-o gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo mo. Indakgimin application gimikan Play Store-o available aro ong·ja ong·ode na·song angni description-niko gimik application-ko download ka·eming jakkalbo. De, indide mitela.